Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Salam Jago Budidaya. Nah, teman-teman, ini setelah tadi kita suntik Medoxy LA, karena ayam yang di depan kita ini sakit ngorok ya. Dan ini masih kedengaran jelas sakit ngorok. Dan Medoxy LA ini mengobati sakit ngorok ya, dan juga snot ya, teman-teman. Jadi kalau ngorok itu atau flu, dalam media medisnya itu namanya CRD ya. Jadi dia akan mengurangi nafsu makan, suka tidur, dan penyebarannya sangat cepat, teman-teman. Makanya ini yang paling parah aku jeda satu kandang, yang dua ini nggak terlalu parah ya. Jadi kita jeda. Kalau obatnya kita beli di toko pertanian dekat rumah. Medoxy LA-nya itu harganya 27.500 dan suntikannya itu 1.500 perak ya. Dan Medoxy LA itu adalah termasuk obat long lasting, jadi tidak bisa diberikan 3 hari berturut-turut, beda dengan Medoxy biasa ya. Kalau LA itu, yang Medoxy LA-nya itu long lasting, jadi pemberiannya itu 3 hari setelahnya. Jadi kalau hari Senin kalian suntik, nanti kalian bisa suntik lagi di hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis ya, hari Kamis ya. Nah, ini kategori Medoxy LA itu lebih long lasting, artinya adalah dia itu akan menyebar ke seluruh jaringan tubuh, darah ya. Jadi dalam tubuh ayam itu sendiri akan memproduksi atau mempunyai stok obat ya, selama jangka 3 hari itu ya. Jadi nanti setelah 3 hari atau sebelum 3 hari, kita berharap agar ada kemajuan ya, perubahan dalam penyakit yang diderita sama ayam petelur ini, teman-teman. Nah, ini kita bantu kasih penerangan untuk sedikit menghangatkan tubuh ya, karena memang sekarang ini cuacanya memang agak bisa dibilang rancu ya, kadang hujan, kadang gerimis, kadang panas terik ya. Dan untuk kotorannya juga kita bawahnya sudah kasih sekam ya. Jadi kalau sekam itu kan ditabur gitu, empuk gitu ya, tapi kalau sudah kena kotoran dia akan mengeras. Nah, nanti kalau sudah mengeras, nanti kita ganti dengan yang baru. Ini juga kita lagi pesen bakteri alka untuk mengurai kotoran agar tidak bau dan juga tidak dihinggapi lalat ya, teman-teman. Nah, yang menyedihkan adalah terkesan dia sangat senang sekali tidur. Setelah itu nafsu makannya menurun. Nafsu makannya itu sangat menurun. Jadi mohon maaf tadi ada mati lampu. Kita sudah nyalain lampunya, dan setelah kita kasih beberapa jam, si ayam ini sudah mulai makan. Kita sudah periksa temboloknya, walaupun sedikit sekali, tapi dia sudah mau makan. Nah, kalau ini yang terkena sakit ngorok ya, teman-teman. Lalu bagaimana yang dua ini? Karena sudah terlanjur satu kandang, jadi kita obati juga, kita kasih obat juga ya. Jadi untuk upaya pencegahan, nah, Medoxy LA
bisa kalian cari di Google seperti apa ya. Itu nanti kalian bisa cari Medoxy LA. Yang gambarnya ada gambar ayam, sapi, kambing dan juga babi. Jadi bisa mengobati 4 itu ya. Selain itu tidak bisa, kayak kucing, kuda itu nggak bisa. Nah, ini juga sedang saya pelajari. Apakah Medoxy LA bisa digunakan rutin untuk pencegahan? Seperti mungkin seminggu sekali atau sebulan sekali sebagai bentuk vaksin. Nah, nanti kita akan pelajari lagi dan juga share ke kalian, atau mungkin kalian sudah eh, pernah melakukan penyuntikan obat atau antibiotik Medoxy LA, mungkin bisa ditulis di kolom komentar. Di sini umurnya masih 18 minggu dengan jengger pink keputihan ya, belum berwarna merah. Itu artinya ayam ini masih remaja dan masih siap untuk produksi ya, jadi belum bertelur. Maka dari situ kita upayakan sebelum masa bertelur kita benar-benar memberikan obat yang bagus. Jadi lampu yang kita pasang ini juga hanya bertahan sekitar 3-4 jam. Jadi kalau lampu ini mati, maka kita biasanya biarkan saja, tidak diganti lampunya agar mereka bisa tidur sampai pagi. Mengingat kebutuhan tidur dari ayam petelur itu sangat penting ya. Ayam petelur itu beda dengan ayam pedaging. Kalau ayam pedaging itu memang didesain atau diciptakan agar secepat mungkin tumbuh besar dan juga dagingnya tebal gitu ya, berisi kayak gitu ya. Tapi kalau ayam petelur itu desainnya beda. Mereka diciptakan untuk menghasilkan telur yang diproduksi terus-menerus. Makanya untuk percepatan pertumbuhan mereka tidak digenjot, tapi lebih digenjotnya itu di produksi telur. Beda dengan ayam pedaging. Kenapa saya menggunakan ayam baterai? Ini sudah umum digunakan di mana-mana ya. Bahkan di peternakan besar juga sekarang sudah beralih dari kandang bambu atau kandang kayu menggunakan kandang baterai galvanis, karena memang dijamin bukan jamin ya, lebih ke efisien saja. Dia tidak berkarat, dia bisa selamanya. Kalaupun memang dia berkarat bisa dicat ulang. Terus lebih praktis dalam merangkai ya. Bahkan ibu-ibu aja bisa untuk merangkai kandang baterai ini. Terus harganya juga ekonomis. Terus di lahan sempit, kalau kalian punya rumah subsidi gitu, lahannya sempit, pengen punya telur, kalian bisa beli kandang baterai yang isi 2 ayam. Ada minimal tuh 2 ayam teman-teman, minimal 2 ayam. Nah ini saya coba 3 ayam ya, yang harusnya itu 4 ayam, tapi karena ada kebutuhan jadi saya bisanya beli 3 ayam saja. Dan kita menggunakan pakan dari Superfeed yang sudah ada campuran bekatul, terus jagung giling, dedak, ada macam-macam campurannya teman-teman ya. Awal saya ngasih pakan ke ayam petelur itu saya kasih adonan basah, ternyata kurang disukai. Terus saya lihat para suhu, ternyata mereka sering menggunakan adonan kering. Jadi saya tidak kasih basah lagi, saya kering. Dan adonan kering banyak manfaatnya, lebih tidak gampang berjamur ya, tidak dihinggapi lalat, dan mereka akan makan seperlunya saja ya. Jadi kalau lapar mereka akan makan seperlunya saja ya. Jadi nanti yang penting adalah air minumnya dicampur dengan vitamin teman-teman, agar agar juga menunjang kesehatan. Tapi kalau sudah disuntik Medoxy LA jangan dicampur dengan vitamin lain,
agar tidak overdosis ya. Karena pencampuran obat itu seperti layaknya kita udah minum bodrek masih pakai paramed, nah itu bahaya ya. Jadi ya teman-teman, mungkin itu yang bisa kita sampaikan. Jangan lupa untuk subscribe, like, and share videonya. Ketemu lagi di video selanjutnya. See you in the next video and stay classic.